Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum de lei, namai kena keu hezie kechum tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Guwahati ge kantabe bam Nehru Stadium bambe ze Olympic level football stadium hangge teleu nu de lei ze kacheu de lei, zai aize Doctor Himanta Biswa Sarma Assam gu Chief Minister ne pesuangka ge rangba gai de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Guwahati ge Nehru Stadium kantabe bam bambe Olympic level football stadium hangge teleu ra state gu government ne kecharangkang crore 600 invest tew gu lei ze acheu de lei. Zaine Indiaram ge ilangbe football stadium ze teleu gu lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zaine Assam Guwahati taige Amingaon area kacheube bam ge multi-purpose stadium za teleu chu ze lamui de lei ze acheu de lei Assam gu government ne. Zaine mâtie mak ze ai multi-purpose stadium Chandrapur ge du teleu chu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze state government ne New Game Village teleu ra hangge du ning ze lamui lei ze acheu. Zaine mâtie mak ze state ge National Games let gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu centreme ne Myanmar benai Indiaram kedei gu heramrai border ge FMR lu tu lu ze fencing kai nde ra hangge tew ze kamkeu gaibe lam ge Kuki Chief Association Tengnoupal, KCAT menai All Naga Student Association Manipur, ANSAM me ne lu gai lak ze oppose tew de lei. Zaine KCAT me ne sa ze Indiaram gu centreme ne Indian Myanmar border ge FMR lu tu lu ze fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe ze Kukime kena lam lungme gu cultural benai traditional right ze tewkeleu ze kanggi lei ze acheu de lei. Zai aipau lam gene All Naga Student Association Manipur, ANSAM lam gene Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ze ngau hedau ze nguampau ze FMR lu ton ra hangge kamkeu gaibe ze withdrawal tew ne ra hangge kie ze demand tew ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah dage samrau lube memorandum peichang gai ra hangge Manipur gu Governor Anusuiya Uikey dage ANSAM gu delegationme ne ngau kahedaube luage peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland, Dimapur City nchi chiak ze bam ra hangge railangbe tew ze Dimapur Municipal Council, DMC me ne kelakki tat ro ze kelakki ge kahebabe bam ramme ha ndui lu ze pungtuâ de lei ze kacheu de lei. Zaine Advisor for Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship and Excise, Mottosi Longkumer ne sa ze Dimapur City nchi chiak ze bam rabe za Dimapur Municipal Councilme tâ runne mak ze citizenme leine tâ lei ze kacheu de lei. Zaine DMC gu Administrator W Manpai Pom ne sa ze DMC me ne kelak lak tat ro ze kelak ge kahebabe bam ramme ha ndui lu ze pungtuâbe ta pilot project let kaibe ze Dimapur Ward 11 gene River Belt Colony ria lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi North East State Assam ge nchunai kena keu hezie medai ntak mai tingchua nchat 11 ze minute 30 aigum mi hige wangkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Assam ge wangkeube ge Guwahati gene publicme je ngau hedau ze ngua kampaube public program bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine chige Indiaram gu Prime Minister ne statebe bam kecham cham ge development dichu ntuâ chube metap ze kecham chambe tew ra hangge pemi crore 11,000 mi suakiebe gu ze du tingchu letpatbe ta tew gu lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne chige state ge development dichu ntuâ chube metap ze kecham chambe tewchu ra hangge nchu letpatbe ta tewbe ruage ze gari mpuiki 43, zaine kaha 38 teleu mi wang ra hang pemi crore 3,400 mi du la lei ze acheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne state ge Dolabari gene Jamuguri, zaine Biswanath Chariali gene Gohpur tatbe gari mpuiki four lane kena teleu loi lube project ze du letpatbe ta tew gu lei ze du kacheu lei. Zaine Guwahati Medical College and Hospital gu infrastructure benai Karimganj ge Medical College teleu chu rabe ze du chige letpatbe ta tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne state ge development dichu ntuâ chube metap ze kecham chambe teleu chu ra hangge letpatbe ta crore pemi 11,000 mi suakiebe tewbe ge ze state ge temple kakellumbe ki teleu mi wang rabe, zaine bebâm kecham cham ge kantabe bam i kaksangbe ramme teleu chu ra, zaine kantabe bam ramme teleu mi wang rabe, zaine project kecham chambe la lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram state bebâm kechâm châm ge nemai lu tat hang kakdaibe ge tingrui gu lei ze kacheu lei. IMDme ne sa ze ’nzenai kena keu hezie kena gene wang dai rabe kena keu hezie mengeu lungge ze Jammu and Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab, Chandigarh, Haryana, Delhi, Rajasthan zaine Uttar Pradesh ge tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir, Himachal, Arunachal Pradesh ge tingrui ’nchi sang ze rui ze kebun keu gu lei ze acheu. Zaine Jammu and Kashmir, Himachal, Uttarakhand, Punjab, Meghalaya, Assam, Sikkim zaine North East state, state bebâm kechâm châm ge desak ’ngkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Congressme ne sa ze India Alliance ge opposition partiesme ramme hero lu ze ’nta rabe ze henaikum tingkum 2024 Lok Sabha election ge zangnung state gu assembly election ramme ge mak lei ze acheu de lei. Zai Congressme ne ’nzenai rimai ge sa ze wang dai rabe henaikum tingkum 2024 Lok Sabha election ge India Alliance ge opposition parties 27me ne hero lu ze ’nta gu lei ze acheu de lei. Zai Bihar gu Chief Minister Nitish Kumar JDUme ne BJP NDA bloc ge hero gai dibe ziegene India Bloc Alliance ge parties 27 runne di lei ze kacheu de lei. Zaine Congress General Secretary Jairam Ramesh ne sa ze chuna Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe zene wang dai rabe henaikum tingkum 2024 Lok Sabha election hangge pedau yibe dau lei ze acheu de lei. Kagene Congress General Secretary Jairam Ramesh ne sa ze chuna Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ze election campaign zaine political program â ma lei ze kacheu de lei. Zaine anui ne chî ze zaine Indian cinema ge ngau ze bambe pui Bollywood actress zaine model Poonam Pandey pakringbe petingkum 32 zaine cervical cancer rarit gene sau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine anui ne ngau ze chî ze bambe pui Bollywood actress Poonam Pandey pakringbe sau gai dibe lam ge pe gu official profile Instagram post ge ’nzenai kena keu hezie kena rimai ge rangba gai de lei. Zai Poonam Pandey ne paringbe ting ge Indian film industry ge kezau ze tettibe tingkum 2013 kum ge Bollywood film Nasha pe gu film pat de lei. Zai Poonam Pandey ne Bollywood film ge kakezaube runne mak ze web series ge du zaine modeling ge du gut lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei Mansi Township ge Myanmar government sipaime gu frontline camp Hill of 250 Clara bambe ze KIA sipaime ne nggi ze goto ze ’nzenai kena keu hezie kena rimai tingchua ’nchat sena ze minute hedai ze mengeu aigum hige go ze capture tew ne lei ze kacheu de lei. Zai Mansi Township kacheube bam Myanmar government sipaime bambe frontline camp Hill of 250 Clara ge KIA sipaime ne goto ze nggi wangbe luage camp ge sipaime bam leine pakam di de lei ze acheu lei. Zai chige KIAme ne Myanmar government sipaime gu frontline camp Hill of 250 Clara ge goto ze nggi wangbe gene sipaime mina hang dai kie chai di mei, zai penui dage hereime ro gimi chibe ze kecham chambe ’ndaigum riâ ngau mei kacheube lam ge rangchi chi lak rei lei ze acheu lei. Aigene namai kena keu hezie kechum tingkum 2024 kam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.